Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina wa Maulana Muhammad. Kru seumangat lagée biasa, program FB Syeki GAM nyoe terus tateruskan sampai bandum bansa Aceh keumbali meusaboh droe untuk talanjutkan atau taselesaikan persoalan Aceh, kemudian talanjutkan perjuangan lagée mana. Jadi, program FB Syeki GAM nyoe adalah saboh program untuk kampanye, untuk kampanye revolusi. Kampanye revolusi yang berbeda dengan kampanye partai, yang beda berkampanye untuk peukong NKRI di Aceh. Nyoe beda, tapi kampanye nyang tasampaikan nyoe adalah untuk mencerdaskan bansa Aceh di dalam segala aspek yang berpolitikan praktis atau non praktis, dan mencerdaskan persoalan kembali kepada ideologi perjuangan Aceh. Nyoe nyang sabe-sabe tasampaikan. Maka di dalam judul sabe-sabe nyang lôn sampaikan revolusi. Cuman setiap uroe mungkin na perubahan atau na nyang saban untuk tategaskan bahwa uroe nyoe persoalan Aceh nyoe adalah ka hana lé saban lagée masa sigohlom dimenyerah lam MoU Helsinki. Nyan sumber masalah. Jadi MoU Helsinki nyan keuh nyang membuat bansa Aceh uroe nyoe seumaken fakluyak, karena hana lé berdasarkan cita-cita perjuangan nyang na lam baiat, lam sumpah, bahwa tatem korban segala-galanya demi untuk takembalikan kedaulatan Aceh nyang ka gadôh di dalam genggaman dari masa lalu maupun nyang sampai uroe nyoe ka gadôh lom. Jadi nyoe nyang takampanyekan. Jadi di dalam mencari solusi nyoe, teuntée na dua boh hai sabe lôn peugah, na dua boh pilihan. Apabila bansa Aceh terus-menerus, kemudian memang hana lé cara, ya berarti kembali menyerah bersama-sama peue nyang ka dimenyerah oleh Peureté Gerombolan Malik. Tapi ketika bansa Aceh na rasa tanggung jawab darah, na rasa darah perjuangan, na rasa memang han tatem jeuet keu lamiet, berarti wajib mangat hana mangat, wajib takembalikan kepada perjuangan untuk tagaét kembali kedaulatan nyang ka gadôh. Cuman pola jih nyang sabe tasampaikan, pola nyoe nyang uroe nyoe hana tagunakan deungon pola-pola kekerasan. Hana tagunakan deungon pola-pola ortodok. Hana tagunakan deungon pola-pola sempit. Hana tagunakan deungon membangun narasi-narasi kebencian deungon u mandum suku bansa gob, dan hana tabangun narasi-narasi, tapeugot kebencian kepada agama-agama nyang kon agama geutanyoe. Jadi geutanyoe nyang taperjuangkan tentang kedaulatan Aceh nyang ka gadôh. Jadi nyan mantong nyang sabe harus tabi penerangan. Bék bacut-bacut mandum musoh ngon gob. Bék bacut-bacut asai ka hana sependapat ngon geutanyoe ka musoh. Beda deungon tasampaikan kepada Malik, karena awaknyan cok kebijakan. Nyan sabe lôn peugah. Awaknyan nyang cok kebijakan nyang membuat geutanyoe lagée nyoe. Nyoe beda deungon geutanyoe nyang hana rôh lam kebijakan nyan. Nyoe cara seumiké beuluwah. Beda ngon Muzakir Manaf. Muzakir Manaf ipeugah droe panglima. Wajib ijih tanggung jaweueb kepada teuntara-teuntara nyang ka ikoh beudé, nyang ka ibubarkan, nyang hana itanggong jaweueb jaminan-jaminan peue nyang harus didapatkan oleh teuntara-teuntara agam dan teuntara inong. Nyoe nyang geutanyoe lakée tanggung jaweueb jih. Kan ipeugah droe panglima. Alat ipeugah droe tukang lori di Malaysia lagée awai-awai, hana peureulée talakée tanggung jaweueb jih. Meunan cit si Malik Mahmud, ipeugah droe mafia Singapura lagée nyang ka peunah lam profil jih, lam seujarah udeb jih, geutanyoe hana peureulée talakée tanggung jaweueb, hana peureulée tajak peusalah jih. Karena peue nyang ka ipeulaku nyoe jih diba nan peujuangan, diba nan panglima. Maka nyoe meunyoe ka iba nan peutinggi dan ka iba, nyoe ka iba nan bansa Aceh mandum. Ka iba nan peujuangan mandum. Sementara hasil nyang diba nyan icok untuk kepentingan awaknyan, malah dikhianati peujuangan. Nyoe kheueh nyang dasar geutanyoe peureulée tatanggung jaweueb. Dan geutanyoe hana tajak peugöt keubencian keu seulaén ureuëng nyang cok tanggung jaweueb nyoe. Jadi, bék sampai dipolitisir, seakan-akan Teungku Syeki selalu menciptakan narasi kebencian. No, no. Hana. Nyan hana. Jadi, bék dipuhue keunoe, dipuhue keudeh. Bék dipupok keudeh, nyang teungoh tagerakkan solusi nyoe adalah berdasarkan ideologi Aceh Merdeka 76. Jadi, meunan mantong, saudara, kru seumangat keupada droeneuh mandum pat mantong neutinggai. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu ureuëng droeneuh. Seumoga nyang lagée nyang ka tapeugah, bahwa nyoe wajéb bagi tanyoe ka lheueh tapreh 18 thon, bahwa nyang membuat phak luyak atau nyang buat kekacauan, nyang buat, peue kheun, dinistakan ideologi Aceh Merdeka nyoe kheueh deungon lahirnya partai, partai lokal. Jadi partai lokal nyoe hana keuntungan. Pakon tabubarkan keudeh? Hana keuntungan. Hana keuntungan untuk geutanyoe, tanyoe pribadi, hana keuntungan untuk nasional Aceh, hana keuntungan untuk menyelesaikan persoalan Aceh. Nyang na ya awaknyan keuntungan untuk droe. Nyan ibarat ureuëng buka keudè di Ueng Pangkai. Nyan saboh DPRK, DPRA harôh teubiet péng similiar. Ha, meunyoe DPRK nyan mungkin similiar, 2 miliar. Jadi, nyan dibuka lapak. Dibuka peue, usaha awaknyan. Ha, jadi, geutanyoe tajak dukong untuk buka usaha awaknyan. Tajak dukong untuk buka bisnis awaknyan. Sementara watée jih ka berhasil di dalam lapak nyan atau di dalam usaha nyan, hana lé pike geutanyoe. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn bri edukasi, seumoga bék na peugöt prang fisabilillah bak dukong-dukong jak peuék gob, jak peukaya gob, jak wéh pangkai. Jadi singoh bék keucewa ureuëng droeneuh. Apabila hana dibi lagée neuharab-harab, bék keucewa, ka igoe pangkai nan. Maka sinan lôn peugah hana lé urusan masalah Aceh merdeka. Hana lé urusan jak selesaikan MoU Helsinki. Nyang na di sinan awaknyan di bisnis. Nyoe harôh lôn sampaikan nyang leubeh jeulaih. Jadi nyang leubeh trang. Maka nyoe kheueh, lôn sampaikan keupada ureuëng droe mandum, piléh, peue cok péng bék piléh. Atau karena nyoe adalah konstitusi negara Indonesia, karena Aceh Indonesia, ketika hana tajak mandum teuh, hana tateubiet, mungkin akan dipaksakan untuk teubiet. Karena nyoe hukum Indonesia, segala macam jipeubuet. Maka dengan cara aman, jak umpama jih, top mandum. Top, top mandum. Ha, top mie lhée-lhée, top asée dua-dua, top mandum. Jadi, arti jih, péng cok awaknyan beupungo. Semoga dengan sendiri jih, berarti partai nyan akan tutup dengan sendiri jih. Baru kemudian perjuangan akan berlanjut di sendiri jih. Karena awaknyan ka hana lé difokus untuk jak mita kerja lewat DPRK, DPRA, dan lewat bupati dan gubernur. Nyoe nyang peureulée lôn peukuat laju-laju, nyoe kheun kampanye. Nyang lôn sampaikan nyoe, nyoe kampanye. Dan neuteruskan di ureuëng droeneuh. Neuteruskan di ureuëng droeneuh beubeurani. Bak warong kupi, pat mantong neudong. Meunyoe na neukalon ureuëng nyang peuplueng-peuplueng bendera, nyang padub na ibi péng. Oh, na ibi, jeuet cok. Ha, tapi bék sampai ureuëng droeneuh neupeuplueng lom bendera laén ka beungéh, bék. Asai jok péng mandum bendera meusti teupaksa payah neupeuplueng, neupeuplueng-peuplueng laju. Nyoe payah tapeugah meunan inoe. Karena pakon? Sayang cit bansa Aceh, karena ketika talarang-talarang mandum, geutanyoe han ék tasiapkan peue nyang uroe nyoe terjadi kesulitan bansa Aceh. Maka lôn peugah ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe bék sering that neukheun keu bansa nyang teungoh udeb di bawah keususahan luar biasa. Bék bacut-bacut nyan hai teungku-teungku, bék ka jeuet keu lamiet. Nyan teungku-teungku bék neutem jeuet keu lamiet. Bék meunan, sayang that bansa teuh. Karena kadang-kadang setelah terjadi MoU Helsinki, karena kai menyerah lam MoU Helsinki, akhé jih bansa Aceh hana tuoh peubuet sapeue lé ka. Keucewa raya lagoena, lheueh nyan keuseumpatan diminta raseuki hana umpat umpama jih. Nyang jak u laôt, oke, nyang lancar jak u laôt. Nyang jak u glé na lampôh, oke, lancar lampôh. Nyang na meukat-meukat, oke, mungkin na meukat-meukat. Tapi kadang-kadang bansa geutanyoe karena hana disiapkan lapangan kerja oleh negara, akhé jih hana meuho jak. Jadi meunyoe tapeugah nyan lamiet-lamiet droeneuh bansa Aceh, han jeuet neukheun keu bansa lamiet. Nyang jeuet neukheun keu peutinggi nyang cok keubijakan nyan. Nyoe lôn suruh, lôn sampaikan pada ureuëng-ureuëng droe nyang sering that peugah video di luwa nanggroe, bék bacut-bacut. Nyang ka neujeuet keu lamiet, ka neucok péng Jawa. Ma péng soe cit keuneuk pakai inoe? Ha? Na péng negara Aceh? Ha? Meunyoe na péng negara Aceh, neujok keunoe keuneuk sipak péng-péng nyang di. Ha? Jadi, kiban cara rak u luwa nanggroe pun na dolar. Berarti tapakai di saat geutanyoe kana di Australia, lagée lôn awai. Kana di Australia, berarti lôn pakai dolar Australia. Hana tapakai dolar Aceh. Karena kerja bak kafe idéh di Australia. Jadi nyang yue péng dolar. Jadi meunan cit ureuëng Aceh uroe nyoe. Bansa Aceh di uroe nyoe hana mupat kerja nyang na interaksi kerja deungon keubijakan nyang na di Indonesia. Jadi akhé jih meukeureuja. Cok dok, cok rupiah, ma teuh, apa teuh, an keumun teuh. Ha? Nyang mandum pakai rupiah. Dan ureuëng droe pun neubeurangkat keudéh u luwa nanggroe, neupakai paspor RI cit. Ha, jadi beutatoh kotak-kotakan. Tapi nyang tapeugah nyoe peue? Tahimpon mandum bansa Aceh, seumoga beujeuet tasurukan keukuatan revolusi nyoe untuk tanyatakan sikap bahwa bansa Aceh nyoe walaupun udeb di dalam NKRI teutap na keinginan merdeka. Nyoe cara neusampaikan. Nyoe kadang-kadang hana lôn tanggapi, tapi weueh that até. Watée lôn simak video, weueh that até lôn deungoe. Karena meukheun keu rakyat, adak meudikheun keu pengkhianat-pengkhianat nyan padub droe, hana meudalée. Nyang membuat geutanyoe jeuet keu lagée nyoe, na kheueh karena pengkhianat nyan. Seubeutôi jih ka lam geunggaman keumeurdekaan, ka jak jok lom keu RI. Nyoe nyang neutuoh pilah-pilah, wahai ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe, hana lôn seubut nan, bék teuk teupéh lom. Hana lôn seubut nan, seumoga beuneugeusuk oleh bansa uroe nyoe. Teutap misi geutanyoe untuk melanjutkan perjuangan, bansa akan meuikot apabila geutanyoe nyang na keumampuan, nyang na watée, nyang na neutuoh cara. Berarti geutanyoe nyang himbô ureuëng nyan. Ureuëng nyan tapakat di geutanyoe saban-saban, seumoga beuteugerak hati dan peurasaan untuk jeuet geujak bak keukuatan revolusi nyang misi geutanyoe tanyatakan sikap sebagai bansa nyang merdeka ateueh tanoh droe teuh hana tagunakan deungon cara-cara kekerasan. Nyan nyang neukampanye. Bék neukheun, "Yeh, ka meuron-ron ureuëng Aceh ka jeuet keu lamiet. Yeh, ka meuron-ron jak péh BLT. Yeh, dum hana malée lé." Nyan kon teupaksa. Di dalam agama pun bui jeuet tapajoh, Teungku. Nyan hareuem. Karena di saat ka teupaksa. Nyoe bansa Aceh uroe nyoe udeb teupaksa. Harus geulakoni lagée nyan. Jadi nyoe nyang lôn, karena nyoe na ureuëng bi peusan bacut. Neutulông peugah siat Teungku Syeki, ho keuneuk jak rakyat ma peue tatinggai keudéh Aceh mandum. Bék lé tapakai péng rupiah, bék lé tapakai KTP, bék lé tapakai sapeue-sapeue. Kiban man cara, na empat nanggroe untuk kamoe duek. Seumoga kamoe meujak keudéh. Ha, sementara ureuëng nyang bergerak hana lé. Hana lé ndeuek. Kiban cara tapeukosong yue Aceh nyang keudéh. Teuntée han jeuet simeunan, nyan tanoh ié geutanyoe. Walaupun uroe nyoe ka dikuasai oleh Indonesia, teuntée keuinginan tanyoe untuk tateubiet droe dari Indonesia, ya sah-sah mantong. Asai hana meulanggar huköm, hana tapakai pola-pola meulanggar huköm, hana tapakai pola-pola kekerasan, mungkin Indonesia han jeuet tindak geutanyoe. Tapi keutika singoh geutanyoe ka seb syarat untuk menyatakan sikap merdeka, tinggai dukong oleh ureuëng-ureuëng droe luwa nanggroe. Lakée dukungan negara-negara, nyan jih nyang jeuet taseumeugah. Bék diyue boikot pemilu. Kiban cara dikeuneuk boikot pemilu? Watée masa na Teungku Lah mantong han ék diboikot pemilu. Ha, jadi nyoe ban ka hana tapeugah, i Syeki ka meunoe, i Syeki ka sigoe-goe sapeue. Nyoe nyang tapeugah uroe nyoe kondisi real. Kondisi real. Tapi nyang hana sigoe-goe sapeue lôn peugah, teutap revolusi. Nyan hana sigoe-goe sapeue. Nyoe hana sigoe-goe sapeue. Nyoe revolusi keukuatan rakyat uroe nyoe, nyoe hana sigoe-goe sapeue, karena dilindungi oleh undang-undang. Nyoe dilindungi oleh resolusi atau undang-undang internasional. Dilindungi. Jadi nyoe keuh nyang peureulée lôn peukuat bacut, karena ilôn até lôn peugah haba nyoe dasar na apa keuh, na musyawarah atau na komunikasi deungon ureuëng-ureuëng droe neubi masukan untuk lôn sampaikan. Tapi nyang teutap geupeugah nyan partai bék lé piléh-piléh, nyan ka oke, karena nyan hana keupeuntengan geutanyoe peujuangan. Ha, jadi meunyoe ureuëng nyan ka hana lé, kemungkinan geutanyoe walaupun jeuet keu RI cit teutap RI, tapi perjuangan untuk menuju kepentingan Aceh nyoe ka seumaken ramé, ka seumaken kuat, karena hana lalée, hana dipeuhabéh watée lé keunan. Nyan nyang peureulée lôn sampaikan, syedara. Kru seumangat Teungku Amni Saiful, nyan beutôi jeulaih neumarit Teungku Subaini. Memang meunan Teungku Amri, karena geutanyoe bék fanatik buta. Nyoe ka beda jameun. Nyoe ka beda jameun. Setiap jameun berarti beda kondisi jih. Setiap kondisi mungkin beda jameun. Setiap kondisi na beda jameun. Uroe nyoe ka jameun teknologi. Meunyoe bahasa laén, setiap tokoh ada masanya. Setiap masa ada tokohnya. Jadi tokohnya hana setiap masa. Hana setiap masa na ureuëng nyang lam masa nyan. Hana. Teuntée tokoh nyan apabila menjadi saboh tokoh panutan, nyan akan hana hilang setiap masa. Namanya hana hilang setiap, tapi orangnya hilang. Ha, namanya yang hana hilang setiap masa. Jadi, uroe nyoe bék tapeugét fanatik harus beulagée awai. Nyan ka beda. Awai mungkin nyang jeuet geuta-peulaku lagée awai nyan. Uroe nyoe ka dinoe karena teknologi. Lam taduek lam uruek tanyoe, itu pat taduek tu karena teknologi yang bisa memantau pat keberadaan lawan daripada lawan yang jeuet keu lawan. Nyang bék neuanggap, oh, hanyoe bék peugah-peugah bak media, meusom-som, lam uruek jeuet neusom. Akan leumah haba nyan ketika nyoe dianggap telah mengganggu stabilitas, telah mengancam nyawa-nyawa gob laén, nyan ka itupat nyan. Nyoe karena teknologi. Tapi maka jih geutanyoe, ketika geutanyoe gohlom mampu untuk menandingi kekuatan nyan, tapeubuetlah nyang ék tapeusiapkan kekuatan. Nyoe kekuatan revolusi nyoe hana meulanggar huköm. Pakon galak that neulakée jak éh-éh lam uglé sabe-sabe. Nyan ho gunong na éh. Ha? Akai tupat. Tinggai peue jak peucrok peue han. Jadi bék na peugét pola-pola ortodok. Nyang ka kurban bansa, nyang ka le that aneuk yatim, nyang ka le that janda, soe meukawen dua nyang ka le that janda nyan. Nyang muda-muda na awak cok, nyang ka tuha kiban. Hana lé. Jadi bék tapeugét pola-pola meurusak, meurusak jih. Nyan kon tapeuhabéh bansa tu meurusak nyan. Ha, merdeka, meunyoe memang na jaminan merdeka, tapeuhabéh tu mandum jeuet, masa pemimpin lom. Bék na bahasa beuhabéh tu meutem merdeka. Oh, kon meunan cara seumike di zaman modern. Kiban cara geutanyoe merdeka beu-ék tagait, ha? Tetapi hana kurban bansa sia-sia. Kurban ka pasti, setiap perjuangan na kurban. Tapi bék kurban konyol. Kiban cara tamainkan. Nyoe keuh nyang lôn ulang-ulang sabe kepada ureuëng-ureuëng droeneuh nyang sangat penting. Uroe nyoe revolusi, kampanye revolusi teruskan mandum. Bék bak lôn sidroe. Bék neuseurahkan bak lôn sidroe. Nyan barô mudah lapée awaknyan. Barô awaknyan mudah pungo awaknyan. Barô watée ka pungo awaknyan, generasi nyang laén han jeuet lé. Mungkin han maséh thon nyoe, 5 thon ke depan ka maséh kembali. Makanya peureulée tamulai kampanye revolusi setiap saat. Dan sipo sinyak nyang peugét siaran program tiep uroe, kon ayue, kon ku ayue pujoe-pujoe lôn. Nyoe seumusti jih peran-peran lagée nyoe neucok cit ureuëng droeneuh. Bék neutanyong pane éh ka Teungku Syeki. Ha, sang-sang lagée ureuëng tanyong jak woe rumoh, peue ka masak bu ma. Kon meunan peujuangan. Ha? Apabila geutanyoe na tanggong jaweueb darah, apabila geutanyoe memang darah peujuang, pat nyang gohlom terisi-isi. Ha, peugöt keukuatan laju-laju. Maka lôn peugah peugöt Dewan Revolusi. Dewan Revolusi nyoe tugaih jih meukampanye. Meukampanye revolusi untuk bèk lé meumaté-maté lam partai. Bèk lé meufisabilillah lam partai. Oh, ka ibi rukok balot saboh. Cok. Cok rukok balot, tapi ureueng hana piléh. Jieb kupi beutroe pruet jieb kupi. Tapi watèe piléh nyan top mandum. Malah tuléh referendum, tuléh Free Aceh. Bah beuiteupeue berarti bansa Aceh nyoe, han ék ipeungeut lé peuté zalim-zalim nyang peudroe. Maka lôn peugah sumber masalah uroe nyoe na keuh bak partai. Toh partai nyang keu PA, nyang partai pengkhianat ideologi Aceh Merdeka, nyang keu PA. Bèk jak peugah PA nyan partai lahé dari darah syuhada. Lahé dari dikhianati darah syuhada. Ha, nyan, bèk dibalek jak awak nyan. PA adalah lahé dari hana dimeunikah. Ibarat jih nyang keu aneuk hareuem lahé jih. Nyang keu PA. Jadi, pasal lôn peutrang dan partai-partai laén. Ha, jadi lôn peugah nyoe pokok masalah ilèe nyang keu dari partai nyan. Jadi meunyoe nyoe ka ék tahentikan, ha, maka bansa Aceh akan kembali lam perjuangan. Maka di sinoe di dalam status lôn nyoe lôn peugah adalah nyang harôh tabubarkan lhèe boh. Lhèe boh ilèe. Karena ka 18 thôn, nyan wali nanggroe nyan hana makna untuk bansa meuseumbacut that. Nyan bubar keudéh. Nyang keudua, KPA, peuék kru seumangat, bèk lé nan KPA, keumbali bak rakyat atau bak geurakan revolusi. Nyang KPA, bubar mandum. Lé nyan, al-khusus partai, partai lokal nyan keuh nyang peuhanco reulée bansa Aceh, nyang peupaké bansa Aceh, nyang mandum-mandum nyang keu seubab partai, terutama partai PA. Ha? Nyan singoh meunyoe leumah partai PA, watèe na ureueng nyang ba-ba neupeugah, "Hai, peue kaba partai pengkhianat nyan, partai peuhanco ideologi Aceh Merdeka nyan, nyan partai aneuk hareuem nyan, hana meunikah." Peugah meunan aju, seumoga nyang laén bèk lé beurani, bèk teumakot keu awaknyan. Masa teumakot keu ureueng nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka? Tapeugah nyoe teuntra gagah-gagah that. Hah? Jadi nyoe nyang lôn keumbalikan bak peujuangan beuleubeh jeulaih-jeulaih aju. Nyoe ék lôn tanggung jaweueb. Lôn ék tanggung jaweueb. Karena pakon? Memang nyan sumber masalah. Karena pakon? Bèk dijak hiem. Di awaknyan dipeugah deungon na partai, na merdeka, na bendera. Ha, tamat keudroe, ini itu segala macam. Peue mat keudroe nyang perusahaan jih awaknyan? Untông keudroe, kaya keudroe. Geutanyoe tameuhabéh-habéh nan. Nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan, syedara-syedara lôn mandum beuneupham jroh Teungku Amni. Nyang lagèe nyan beuna saléng tapék seumangat. Memang nyoe kon hikayat nyoe. Nyoe peugah lagèe na. Nyoe peugah lagèe alur ceurita jih. Uroe nyoe bèk jak di u nan lam gampông, "Oh, kami ini, oh, kamoe nyoe adalah partai para syuhada, partai lahé dari darah peujuang, ka hék that kamoe muprang." Hai Teungku, geumuprang kon jak seumah merah putéh. Na jeulaih? Hai Teungku, nyan baiat sumpah nyan hanjeuet seumah merah putéh hareuem. Nyan baiat sumpah nan teupeue Teungku. Ha? Hanjeuet cok jabatan bak RI. Nyan baiat sumpah nan teupeue Teungku. Hareuem teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan partai PA adalah ureueng nyang phon teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan partai PA nyang phon seumah merah putéh, peuduek burung garuda bak talak. Na jeulaih? Ha? Nyoe nyang harôh neupham syedara-syedara lôn. Bèk jak peusalah lé rakyat, "Oh, hana ipiléh lé inoe." Pane piléh maka lé ka peukaya-peukaya droe, lé nyang hana kapike lé keu rakyat. Ha? Nyoe nyang harôh lôn sampaikan bak ureueng droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Nyoe harôh bèk neupakèk urat teumakot, demi tapeuseulamat bansa. Bèk teumakot keu mafia-mafia nyang padub droe. Udép nyoe langkah rezeki pertemuan maut. Nyoe ka hak meunyoe maté bak peudeueng hana maté bak beudé, Teungku. Meunyoe maté bak beudé hana maté bak peudeueng. Nyan langkah rezeki pertemuan ka geutentukan lé Allah. Meunyoe maté cit geutanyoe bak tapeuseulamat tanoh ié teuh, agama teuh, neugara teuh, nyan adalah nyang kheun prang fisabilillah, syahid nyan. Bèk na bela-bela pengkhianat uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe harôh lôn peukuat laju-laju. Karena pernah taseungab di merajalela laju. Karena memang awaknyan hana ingin, hana ingin nyoe persoalan nyoe terbongkar. Hana ingin. Meunyoe awaknyan beutôi ipeugöt siaran-siaran, didialog deungon rakyat. Hah? Didiskusi ngon rakyat, baik terbuka maupun tertutup. Dipeugah terbuka, pane éh ka tapeubuet. Teuntée memang hana ipeubuet sapeue, nyang na ipeukaya droe, ka lôn peugah, tingkat DPRK berarti na pakai jih meunyan 3 miliar paling baru teupiléh. Atau paling ubit 1 miliar lah. Nyan baru teupiléh. Ha? Lheueh nyan ka icok hasé. Dalam 5 thon na péng 20 miliar. Ha? Tek koh keunoe koh keudeh, ka lé tiep-tiep 5 thon ka na rumoh geudong nyang saboh. Na moto saboh. Ma di droe ureuëng piléh nyang na karu, nyang na karu sesama rakan. Nyan nyang na, peue nak tem lagée nyan laju-laju. Nyoe nyang lôn peukuat laju syedara-syedara lôn. Meunan cit DPRK, DPRA. Kemungkinan awaknyan na 5 miliar harôh ipeuhabéh. Paling han 3 miliar. Paling ubit. Nyan kon dibuka lapak nyan. Dibuka usaha nyan. Nyan bisnis awaknyan. Peue na peuhabéh ureuëng droeneuh? Peue na mupake-mupake sama keudroe? Sayang that lôn kalon lam masyarakat. Sampai uroe nyoe na nyang beda pendapat antara piléh partai ngon partai, hana peugah haba lé. Musoh-musoh. Di awaknyan meuwa-wa keudroe até ka jeuet. Hah? Di meuseunang-seunang, meukhém-khém keudroe awaknyan até ka jeuet. Geutanyoe sinoe gampông ka hana peugah haba lé. Nyoe nyang teujadi, syedara. Maka lôn teugaskan uroe nyoe. Cok péng, peupungo nyang sigoe. Hah? Peuhabéh péng awaknyan uroe nyoe. Agar bék lé na nyang beurani jak meuhabéh-habéh droe lam partai. Nyoe tujuan jih. Syedara, hana cara laén. Ka habéh cara tapeugah. Hah? Alhamdulillah uroe nyoe, mandum riah, göt that brat geuapresiasi, mandum brat geusetuju. Lagée peue nyang geusetuju bunoe di Teungku Saiful bunoe, Amni Saiful. Nyan le that-that nyang geutelepon lôn, nyoe nyang ka teupat Teungku Syeki. Uroe nyoe cok péng peupungo awaknyan. Cok péng piléh top-top mandum-mandum, mandum tatop. Beugarang tajak aju ramé-ramé, asai troh bak TPS nyan, top aju mandum-mandum. Kon ka rusak. Jadi ban ikalon singoh até hitong sorang sidroe tan, ka na rusak. Jadi nyang ka ipabéh-pabéh péng nyan, nyang jieb kupi jok peue kheun Samsu Balut nyan, ka meunyeusal. Singoh hana jok lé. Ukeue ka hana jeuet lé. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Kru seumangat, Teungku Amni Saiful, Teungku Saprijal, Nakaturi, dan lôn jamak Muhadir, dan nyang laén-laén nyang ka lewat-lewat, Muhadir Muhammad, kru seumangat keu ureuëng droeneuh. Hana lôn peupré neueu deungon sigala cara. Lôn tamong bak TikTok, lôn bi peuneurangan cit. Lôn tamong pat mantong, nyoe 1 kali 24 jam. Lôn lakukan lagée nyoe. Nyoe ka meuluwah, bak TikTok ka meuluwah, bak FB ka meuluwah. Lam gampông-gampông ka meuluwah. Ka itamong lam rumoh-rumoh masyarakat mandum. Ka itamong bak rumoh-rumoh bansa mandum. Maka pakon lôn peugah, lôn gusuk ulée bansa lôn. Lôn gusuk ulée teuntra-teuntra lôn. Lôn gusuk ulée aneuëk-aneuëk yatim janda mandum. Ureuëng nyang bék neuhina-hina, wahai ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe. Bék neukheun-kheun lamiet keu bansa teuh. Bék neukheun-kheun nyang membuat bansa teuh lagée nyoe, ka na icok keubijakan. Bék neupeugah, bék neutem jeuet keu lamiet. Nyang ka neutem jeuet keu lamiet. Nyang bukan lagée basa wali peugah. Nyang ka meunoe, ka meudeh. Bék, syedara sayang. Nyang cok jeuet keu lagée nyoe, jih peuté peungkhianat. Padub droe nyang di euforia. Nyang keu ureuëng nyan jeuet neukheun. Seumoga beumalée, seumoga beucepat sadar. Bék neukheun-kheun keu rakyat. Maka keu rakyat nyoe tagusuk ulée. Seumoga beuna keusadaran untuk jak beusama-sama. Nyoe mandum rakyat ka geuteupeue. Cuman cara geujak uroe nyoe, karena mantong meukaleueng-kaleueng. Meukaleueng di Peugasien, meukaleueng mantong na hana meuoh ngon awaknyan, karena teumpat na ijok-jok kupi, na ijok rukok meubalot sibak sapat, akhé jih ka hana-hana meuoh. Nyoe tinggai nyoe teuk dinoe. Maka oleh sebab nyan, tabeuntuk uroe nyoe revolusi, kampanye revolusi secara kesadaran, secara keterpanggilan, secara tacok peran masing-masing. Bék bak lôn sidroe, lôn secara umum, secara menyeluruh. Berarti acuan jih nyoe jeuet sinoe. Disampaikan di ureuëng droeneuh mandum, semoga 2024 beutôi-beutôi terjadi yang berbeda di Aceh. Nyan na setuju? Na sepakat? Teuntée harus beusaban-saban. Maka, syedara lôn nyang teungoh teuingat keu ureuëng luwa nanggroe, Kru seumangat. Pajan lôn keuneuk deungoe video ureuëng droeneuh seurukan nyang saban. Pajan ék na, baik nyan Yusra Habib, baik nyan Gurée Rahman, baik nyan Musana Tiro, baik nyan Teungku Arif Fadilah, baik nyan para suaka-suaka politik meuseuluruh donya. Pajan neuseurukan bak bansa, neugusuk ulée bansa, bék neukheun-kheun lamiet. Bék neukheun-kheun lamiet. Karena nyang membuat bansa udeb terpaksa uroe nyoe, gara-gara peutinggi nyang geupeurunoe lé wali, nyang geudidik lé wali, nyang geubiaya lé wali, jeuet keu peungkhianat uroe nyoe. Nyang keu awaknyan uroe nyoe, nyang jeuet neukheun peue-peue nyang galak, peue-peue nyang teubiet lam reukung jeuet neukheun keu awaknyan. Seumoga nyan adalah peungadilan sosial kheun. Bila peureulée meunyoe jak lam gampông, neurhom boh-boh manok kom ju. Beukeunong bak muka ma boh seupah kheun. Beukeunong. Nyan neurhom ju, boh manok neurhom. Lagée di tokoh-tokoh donya. Apabila meulanggeh ngon rakyat, rakyat jicok sikap irhom ngon yue bak, nyan hana peulanggaran huköm. Hana peulanggaran huköm karena ka dipeungeut rakyat, karena ka dikhianati peujuangan rakyat. Nyoe harôh neupaham, karena ka lheueh tabloe beudé, ka lheueh tarepée beudé, ka lheueh takorbankan segala-gala jih, mangat-mangat diakoh beudé rakyat. Mangat-mangat dia peububarkan teuntra nyang ka lheueh tapeulatih luar biasa. Mangat-mangat dia bubarkan, dia lheueh dibubarkan, lheueh ikoh beudé, icok mangat di awaknyan. Nyoe alasan geutanyoe tarhom boh manok kom. Bék teumakot keu awaknyan. Bék teumakot keu awaknyan, Teungku meutuah. Aceh kon ata awaknyan. Justru awaknyan payah tausé dari Aceh. Bila peureulée maté hanjeuet tatanom lam tanoh ié Aceh. Nyan hareuem diteurimong nyan ureuëng-ureuëng ka jeuet peungkhianat nyan. Jadi bék teumakot ureuëng droeneuh syedara-syedara lôn. Nyoe harôh tapeukuat laju. Jroh Teungku Ivandi dan kru seumangat keu droeneuh mandum. Soe-soe nyang tamong ka jeuet, kareuna ka siteungoh jeuem. Jadi nyang sabe-sabe lôn peugah, lhée boh nyang geutanyoe di dalam revolusi nyoe wajéb dilée takeudepankan bubar keudeh nyan wali nanggroe nyan. Hana bermakna. Hana bermakna untuk kepentingan perjuangan. Hana bermakna untuk kepentingan bangsa. Hana bermakna untuk segala kepentingan-kepentingan yang diperlukan untuk bangsa. Hana. Nyang na dimeuseunang-seunang di dalam geudong nyan oleh kroni-kroni nyan padub droe. Lé nyan peue lom nyang beutingat lam kampanye, lagée nyang lôn peugah neupeugah. Bubarkan keudeh di partai-partai lokal nyan, khusus PA nyan adalah partai aneuëk bajeueng, partai nyang hana meunikah. Na jeulaih? Na jeulaih that-that kan? Ha, jadi nyoe kheueh uroe nyoe nyang harôh dua boh hai nyan harôh segera neukampanyekan di ureuëng droe. Saboh treuk peue? Peue saboh treuk bunoe nyang lôn peugah bunoe, lheueh wali, lheueh nyan KPA. KPA nyan peugusuk ulée KPA, kan lheueh that hana jiteupeue. Anggota-anggota KPA nyan bahwa awaknyan ka dipeugöt kambing hitam, ka isak ié lam puwöng hana jiteupeue. Atawa na nyang teupeue kareuna mangat padub ngon ureuëng nyan. Jadi tagusuk ulée ureuëng-ureuëng KPA nyang weueh that, kadang-kadang hana rasa mandum. Tatamong keumbali lam keukuatan rakyat. Seumoga beumarwah dan beumeurtabat lagée soe. Lhée boh. Ha, lheueh nyan barô tahé teuntra-teuntra nyang hana jitamong lam KPA. Kiban zalém awaknyan. Ha, meuploh ribée teuntra nyang jitamong 3.000. 3.000 pun hana nikmat di mandum. Lheueh nyan u mandum ploh ribée nyan icok keupeuntengan awaknyan mandum. Ipeukaya awaknyan. Na zalém. Jeuet tabiarkan udeb di nanggroe nyan. Jeuet takubu meunyoe jih maté nyan. Hanjeuet bék jak kubu-kubu awaknyan lam nanggroe singoh. Ha? Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan ureuëng droeneuh syedara-syedara. Na jeulaih. Nyoe hana hék neuseumiké, lhée boh cara. Nyan barô keumbali keupada peujuangan. Barô ék tageugok-gok donya. Barô ék jiteupeue bahwa donya bansa Aceh uroe nyoe hana lé bansa ék jipeungeut. Berarti bansa Aceh ka carông. Bansa Aceh hana lé teumakot. Ka geupakée urat beurani ka geupakée lagée sot. Nyoe syedara lagée lam seujarah. Jroh Teungku Khalid Al-Munawar. Ajah Raup Kandang nyang na di Denmark, jok salam keu Suwaidi Yahya. Jok saham keu Suwaidi Yahya. Suwaidi ka keunong gleueng KPK. Oh ya. Nyang cit lagée nyan. Jadi, cit hana peue, nyan cuma mandum akan keunong gleueng mandum nyan. Cuma hana jiteupeue droe dum nyan. Ikira mangat nyan. Ha? Nyan meunyoe peungkhianat nyoe dalam seujarah, teutap han akan dipakai oleh musoh sekalipun. Karena peungkhianat teutap ho-ho neujak jeuet peungkhianat, maka hukuman jih ipeuhabéh. Hana tapeuhabéh droe, ipeuhabéh lé gob. Nyoe huköm peungkhianat. Bék neukira mangat-mangat that nyan. Ha? Na balasan singoh. Na bayeue nyan. Ha? Akan dibayeue deungon harga nyang sesuai. Silakan tamong syedara nyang na bahan untuk diskusi kampanye. Neuba seumoga beumeuwakili husu-husu ureuëng droeneuh, beumeuwakili keupada tujuan kampanye dan ending jih adalah keumbali keupada self determination untuk menentukan sikap bahwa bansa Aceh adalah saboh bansa nyang merdeka di dalam sejarah dan saboh bansa nyang merdeka di dalam, peue kheun, saboh bansa nyang setara deungon bansa-bansa donya. Nyoe nyang harôh neupaham ureuëng droe, tapi tapeugöt cara uroe nyoe, cara nyang hana meulanggar huköm, cara hana tapeugöt keukerasan, cara-cara nyang dilindungi oleh undang-undang baik secara nasional Indonesia keudroe maupun secara hukum internasional yang disiapkan oleh resolusi PBB. Jadi jeulaih Teungku meutuah, bék galak neupeulén aéh lam glé. Aneuk beudé sineuk, beudé sikrek, peugarang-garang, lheueh nyan jak lam glé. Abéh aneuk beudé nyan lhée ho ipupo, lheueh nyan ban ka hana lé, telepon ureuëng lam nanggroe, lam gampông, ka kirém keunoe, ha, mupabéh keuh. Ka kirém nyoe meuha kupabéh keuh. Nyan nyang teujadi singoh. Sayang syedara-syedara lôn, han keumah lé nyan Teungku. Han seimbang Teungku, nyan rayeuk mudarat daripada manfaat. Tapi nyan mandum urusan ureuëng droeneuh, bideueng ureuëng droeneuh. Nyan kon lôn larang cit, tapi lôn bi masukan, lôn bi cara seumike. Seumoga bék konyol. Nyoe nyang lôn sampaikan syedara-syedara lôn. Kru seumangat keu mandum nyang ka aktif sabe-sabe. Meunyoe memang hana neutamong ureuëng droeneuh, teutap lôn sampaikan laju-laju, walaupun nyan nyang ka lheueh lôn sampaikan nyan, awai nyan cit lôn sampaikan, baroe nyan lôn sampaikan, 230 boh video nyan pun na, nyan kheun kampanye. Hana mungken tapeugah nyang laén. Nyan kheun kampanye, peuingat, peuingat laju, peutanom lam jiwa raga laju. Alhamdulillah, man seuluruh Aceh uroe nyoe, nyoe ka itamong lam jiwa raga. Tinggai keusadaran untuk beuék tagrak lam revolusi. Tinggai inoe keusadaran bansa Aceh uroe nyoe beukeubeutôi-beutôi uroe nyoe kompak, kompak keumbali. Bék lé na mupake-mupake seusama keudroe-droe. Bék lé tabuka narasi-narasi keubencian, baik bak TikTok. Nyoe bak TikTok ka kureueng, ka kureueng teumeunak-teumeunak. Walaupun na itamong lé untuk provokator sidroe-droe. Nyoe alhamdulillah, nyoe ka mulai jroh. Nyoe ka Allah buka hidayah dan ka Allah buka até, seumoga beuka geuteusoe droe geuh dan ka geuteusoe soe musoh nyata. Nyan ka geuteupeue, yaitu musoh nyata nyang keu peunjajah dan peungkhianat. Nyan dua boh nyan adalah ibarat saboh tuboh awaknyan, han jeuet teupisah. Maka meunyoe ka tapeumusoh peunjajah, berarti wajéb peumusoh peungkhianat. Meunyoe tapeumusoh peungkhianat, wajéb peumusoh peunjajah. Karena peunjajah uroe nyoe na keuh ureuëng droe cit. Na peungkhianat ureuëng droe cit. Jadi bék salah kheun. Bék salah kheun syedara-syedara lôn. Bék tapeugah keu ureuëng nyang hana salah. Meunyoe Indonesia hana peue peugah. Ya awaknyan ka tajok nanggroe. Nanggroe icok ka tajok. Mai tajok pangkai-pangkai lom. Peususah awaknyan. Galak that. Na lom nanggroe droeneuh, keunoe jok keunoe ikheun. Ha? Jadi nyang jok uroe nyoe nyang peureulée tapeumasalah. Nyang putôh taloe peujuangan nyan peureulée tapeumasalah. Bék abéh bansa suku bansa gob tajak teumeunak. Ha? Nyoe nyang bék na syedara-syedara lôn. Karena udeb geutanyoe nyoe dan Allah geuciptakan kon ureuëng Aceh tok, kon nanggroe Aceh tok, kon suku bansa Aceh tok Teungku. Suku bansa jai that-that di donya nyoe. Jai that-that Teungku meutuah. Kon geutanyoe tok, meunyoe ureuëng droe hantom neujak neueu bak TV nyoe, neueu kiban dum ureuëng. Beumacam ragam dum. Nyoe geutanyoe kon tabahas teuntang suku bansa gob. Nyang teungoh tabahas uroe nyoe kiban cara kedaulatan beu tatarek keumbali. Peureulée na dukungan dari suku bansa gob. Nyoe harôh neupaham. Nah, maka lôn serukan beutôi Teungku Zubaili Khair. Zubaili Khair. Luar biasa. Nyoe lagée nyoe memang. Hana tapeugöt narasi keubencian inoe. Cuman keu si Malik, nyan kon benci. Peureulée talakée tanggung jaweueb, nyan mafia memang. Ipeuhanco ideologi Aceh Merdeka. Dikoh beudé teuntra, disia-siakan teuntra. Peue hanjeuet tapeugah beutôi nyan? Oh, hanjeuet. Teutap nyan kon seukeudar talakée tanggung jaweueb, payah tabi peungadilan. Nyon keu ureuëng-ureuëng nyan. Meunan cit Muzakir Manaf. Dari dikeureuja bak lori di Himalaya, uroe nyoe ka kaya raya, ka lagée raja ubé raya. Huh? Nyan, karena Ka dijak relakan untuk jak menyerah teuntara-teuntara dum untuk jak cok keuseunangan awaknyan. Teuntara hana jiteupeue bahwa nyoe ka menyerah, karena ijanji meunoe, ijanji meudeh, bendera akan diék, akan merdeka, peue merdeka ka 18 thon, sapeue tan. Karena nyan menyerah. Karena nyan adalah saboh perdamaian nyang hana lazim lôn peugah. Nyan kon perdamaian, nyan menyerah. Menyerah ngon tapeugöt surat. Ka lheueh lôn peugah, menyerah na igob menyerah, le that lam prang donya menyerah. Na pulo, na 100 boh pulo tanyoe, lam 100 boh pulo nyoe mandum na keukuatan teuntara. Na sa dua boh pulo dibeuet jaroe bendera putéh. Tapi nyang laén hana, terus beuprang. Nyan geukheun menyerah. Kon, nyan geukheun menyerah, peue kheun? Nyan menyerah kon peutalo prang kheun. Nyan menyerah wilayah nyan tok. Tapi yang terjadi dalam MoU Helsinki, dipeutalo prang. Lheueh nyan dipeumenyerah. Sedangkan ureuëng teuntara hana geuteupeue droe geumenyerah. Nyoe nyang gawat that-that, maka nyoe peureulée penerangan. Nyoe peureulée penjelasan. Uroe nyoe teuntara-teuntara sampai ka syahid lheueh damé dum meuninggai dum. Lheueh damé meuninggai, nyan bak preh-preh singoh merdeka. Awaknyan meuseunang-seunang aju. Ha? Di Euphoria aju. Maka dah hadir geutanyoe nyoe untuk tapeutrang, bék sampai bansa teuh dipeungeut sepanjang masa. Karena teuntara-teuntara nyang seutia, teuntara-teuntara nyang datang dari keikhlasan, teuntara-teuntara nyang na ideologi Aceh, sampai uroe nyoe tinggai bak rumoh tireh. Sampai uroe tu tinggai rumoh tireh. Na nyang kawé beueng, na jak pot sawét gob, na jak u laôt ka oke. Hana masalah asai haleue. Tapi kon nyan masalah jih. Masalah jih uroe nyoe keusetiaan geutanyoe, keikhlasan geutanyoe, peungorban tu jak cok mangat di awaknyan. Bék seb buet, "Oh, kamoe ka jeuet meunoe, kamoe ikhlas." Kon meunan ikhlas. Nyan hana ikhlas nyan. Meunyoe hana tajak lawan lom keuzaliman, nyan kon ikhlas. Nyan ka salah. Ha, kon ikhlas tapi ka salah. Ka salah cara seumiki. Maka uroe nyoe ban ka neuteupeue nyang ka dikhianati droe-droe nyoe dan peujuangan beudôh, bangkit. Lakée tanggung jaweueb. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Kru seumangat keu droe mandum, nyoe lôn preh ureuëng-ureuëng droe komen tuléh laju, kareuna lôn sabe-sabe lôn beuka, lôn peugah-peugah aju-aju, seumoga ureuëng droe bék sa beuitamong, beumeukab, peue nyang ka lheueh geupeurunoe lé wali dari baca buku wali, seujarah nyoe, seujarah jéh dum, bék jeuet keu ubat ekstasi. Nyoe lôn sampaikan, beuna peunggerakan, beuipupo darah. Nyan tujuan baca buku wali. Nyan tujuan baca lé seujarah. Seujarah Portugis, kareuna panyang that, nyan hana geutanyoe. Teugantung tabaca seujarah. Lheueh nyan seujarah Beulanda, geutanyoe hana inan. Tangai tabaca seujarah, tapi beujeuet keu motivasi. Kiban masa indatu geutanyoe geumuprang, geumeuhabéh-habéh ngon Beulanda nyan. Hah? Nyan seujarah. Hah? Nyan seujarah. Bék larot ngon seujarah nyan. Geutanyoe jajah aju. Geutanyoe hana peurlawanan sapeue. Nyan bék larot meunan Teungku Meutuah. Lheueh nyan seujarah di ITI. Oh meunoe, oh meudeh, kucang meunoe, kutak meudeh, nyan ka lewat Teungku. Teutap Aceh uroe nyoe dalam NKRI. Oh masa 76 nan cit, kamoe teuga that muprang. Seujarah meunoe, seujarah meudeh. Nyoe hana salah. Tapi uroe nyoe peue nyang teujadi? Dikhianati prang droe. Hah? Bék larot sinan Teungku Meutuah. Hah? Nyoe kon damé, nyoe meunyeurah Teungku. Jadi fase nyang ka geukorbankan di wali teunaga dan pikiran gobnyan dikhianati deungon mangat oleh awaknyan. Jroh Pak Nas. Jroh Pak Nas. Lanjut Pak Presiden. Moga tercapai cita-cita bangsa Aceh. Luar biasa. Luar biasa. Lôn terharu ketika ureuëng droe mandum uroe nyoe, kareuna uroe nyoe, nyoe kon neujok peuran bak lôn tok, bék neujok beuban bak lôn tok, nyoe tacok bacut sapo teuh. Semoga bangsa Aceh beubeutôi-beutôi keumbali dalam garéh peujuangan. Kareuna bangsa Aceh lam seujarah tapeugah bunoe, saboh bangsa nyang han geutem talo, hai Teungku. Seuri han geutem, bék peugah talo. Uroe nyoe dipeutalo, dipeutalo kiban han weueh teuh. Hah? Lam seujarah bangsa Aceh, hana talo prang. Uroe nyoe dipeutalo prang, Teungku. Dipeutalo prang, Teungku. Hah? Maka meunyoe hana neuteurimong, beudôh. Nyatakan bak donya, kamoe hana meuteurimong dipeutalo prang oleh mafia Malik. Kamoe hana meuteurimong nyang dipeutalo prang oleh Muzakir Manaf. Peugah beusama-sama, nyoe geukheun revolusi. Jroh Mentari Senja. Ha, luar biasa. Lôn, nyoe keuh tujuan lôn, neutumuléh-tumuléh, droe neutamong, jeuet lôn baca typing droeneuh. Nyang penting santun, nyang penting neubi pendapat, beda pendapat hana meudaleh, nyang penting geutanyoe bék sampai sesama korban geutanyoe jeuet keu dawa-dawi, sesama korban ujong-ujong teumeunak. Bék sampai sesama korban uroe nyoe ujong-ujong lakée timbak bak video, bak YouTube, bak TikTok. Lakée timbak, pat droeneuh, kujak keunoe. Nyoe lôn na nyoe, nyoe lôn ureuëng nyoe. Bék dikira lôn soe, bék meunan syedara lôn. Uroe nyoe geutanyoe nyang sesama bangsa. Uroe nyoe mandum tujuan nyang bangsa nyang korban uroe nyoe ingin kembali perjuangan, cuman cara peugah salah. Mungkin cara peubuet hana teupat lom. Nyoe tasaling taperbaiki. Tapi nyang ka jeulaih jicok keubijakan nyang keu Puteh Malik. Nyan barangkapeue jeuet kheun. Neurhom boh manok, neurhom boh manok kom, neutôb keu keudè, atai troh awaknyan. Bék na jak seumah-seumah awaknyan. Bék. Teungku Meutuah. Ha, lôn baca lé ata Teungku Meuntari, ureuëng di luwa nanggroe, oh, maka lewat aku. Ureuëng di luwa nanggroe beuna suara cit peukara teuntang Aceh. Bék kamoe nyang di dalam nanggroe meupreh-preh. Oh, nyoe memang hana geudukong revolusi nyoe, peugah cit nyang kiban ureuëng nyoe peubuet. Ha, nyoe lôn baca mandum. Peue göt peue brok lôn baca. Alhamdulillah nyoe jroh, luar biasa. Peugah nyang kiban ureuëng nyoe peubuet. Ka 18 thon ka damé, beuna saboh jalan. Peue nyang tajalankan nyoe bék gob peubuet salah, droe pih hana peubuet. Nyoe ka masa jih tapike saban-saban, generasi jinoe le that nyang hana troh, nyang hana tuoh seujarah. Lé, sayang that nanggroe lagée nyoe sabe gob nyang atô. Nyan. Jadi keusimpulan jih, nyang geupeugah lé Teungku Meuntari Sanja, lagée peue nyang ka geutanyoe peugah-peugah cit, nyoe adalah harapan bansa Aceh, nyoe le that meuntari-meuntari senja laén 5 juta bansa Aceh diinginkan lagée nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, nyang lôn baca sanyoe. Nyang ureuëng di luwa nanggroe, kiban cara neudukong revolusi. Kiban cara neudukong revolusi. Hana rugoe ureuëng droeneuh. Meubacut tan rugoe, tinggai neupeugah, peugah video-video. Hana rugoe meubacut. Ha? Alat jeuet bék saboh video. Nyoe bék tapeugah ramé video. Saboh nyang ka lôn kheun lom. Bahai baroe lôn ka lôn peugah bék lé kheun-kheun. Ha, bék tapeugah le that video saboh hana. Ha, ka lom. Ha, lé nyan beuna dialog-dialog. Beuna pidato-pidato resmi. Semoga bansa Aceh ditupat na panutan, peue kheun acuan. Beujeuet sebagai pegangan. Ha, bék sampai ureuëng droeneuh seungab, akhé jih bansa teuh hana jiteupeue peubuet sapeue lé treuk, kana meupreh-preh. Geugob peubuet hana jalan, kana meuhalang. Nyang ka lôn ulang lom ata beuklam. Ha, Leon Zubairi Khair, bereh nyan, peureulée laén lom. Pat nyang tabaca lom inoe. Iskandar Palu, bék bosan-bosan Teungku Syeki, teukab neusiarkan supaya teutanom dalam hati. Beutôi, subhanallah. Munazir Beryani dan kru seumangat keu ureuëng droeneuh nyang ka lôn jamak man seuluruh dunia ayue, beuh. Bansa lôn nyang mantong na tanggong jaweueb, bansa lôn nyang beutôi-beutôi darah peujuang, bansa lôn nyang beutôi-beutôi darah hana meucampu ngon darah sirup, peue kheun ngon sirup, peue kheun ngon sirup patong. Ha? Mandum bansa lôn nyang na meurasa droe darah, ya, nyoe pasti meugok-gok jiwa raga neuh. Kana pakon? Kana peujuangan dikhianati mudah-mudah dipengkhianat, lé nyan awaknyan dimeueuforia ikeue mata ureuëng droe. Ha? Nyoe han akan neuteurimong syedara lôn. Maka jih cok sikap, cok tindakan, rhom boh manok ayue dih. Rhom boh manok kong, bék ya dukong, rhom boh manok kong. Nyan meunan ukuran, nyan hana meulanggeh. Kana nyan adalah keumarahan bansa teuh kana dikhianati. Ha? Kana awaknyan jicok péng jatah-jatah TNA GAM, TNA inong, jak peukaya awaknyan. Meunyoe hana, audit harta awaknyan, kiban perbandingan harta ngon teuntra-teuntra GAM. Nyoe kon fitnah. Ha? Kiban rumoh nyang ditinggai, kiban aneuëk awaknyan dimeueuforia, dimeuliburan, dipakai HP lagak-lagak. Ha? Na peungawal, na ureuëng jemput. Ha? Dimeuseunang-seunang makan bak restoran mewah. Kiban aneuëk-aneuëk teuntra uroe nyoe nyang seutia-seutia lam gampông. Rumoh lam tireh, watée ujeuen payah tôb-tôb ié ilée. Ha? Bék tapeugah makan minum, bék tapeugah keuhidupan laén. Nyoe harôh neuteupeue bansa lôn, neuci bandeng. Nyoe kon fitnah. Neumeuhana neupatéh neujak, nak taeu, nak kalon. Kon walaupun geutanyoe kon nyan tujuan, tapi tujuan adalah bansa Aceh harôh udeb seutara. Hana nyang leubeh manyang that. Nyan hana lam seujarah Kanun Mukta Alam. Setara bansa Aceh. Meunyoe gasien, cit hana gasien bansa Aceh. Geutanyoe kehidupan merata. Hana nyang si kaya raya, hana nyang terlalu jauh kesenjangan. Tapi uroe nyoe deungon pengkhianat dipeujauh kesenjangan ngon teuntra-teuntra nyang seutia barokon. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Jadi nyoe harôh kiban lom harôh lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum. Tapi teutap lôn gusuk ureuëng droeneuh. Wahai teuntra GAM, teuntra inong, nyang mantong udeb, nyang mantong sehat, nyang ka sakét lôn meudoa beusehat, beudôh lam revolusi rakyat. Wahai bansa lôn, aneuëk-aneuëk lôn, mahasiswa nyang kritis-kritis, nyang memang na darah dari perjuangan, beudôh bergabung lam revolusi. Kecuali memang darah-darah nyang hana jeulaih, nyang hai tapike nyan. Sidroe sapat na. Ya, nyoe nyang lôn hôi nyang merasa berdarah bergabung lam revolusi. Beusaban-saban, bék na dipeupeucah lé geutanyoe. Talakukan saban-saban, tapeugok-gok donya, tapeugok-gok bahwa Aceh uroe nyoe hana talu prang. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Wahai aneuëk-aneuëk lôn santri, uroe nyoe bék na ikot-ikot teungku-teungku ureuëng droe nyang ka lam partai nyan. Nyan kon mandum nyan. Nyan singoh akan teuhina. Nyoe inoe akan mupake antara teungku nyoe, teungku jéh. Nyoe hana meujak-jak lé bak Jumat singoh. Nyoe akan teujadi keukacauan di Aceh. Nyoe meunyoe kana khatib nyang na lam partai nyoe, nyang peugah haba hana jak lé oleh pendukung nyang blah deh. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Maka, wahai santri-santri lôn, ka geujak teungku-teungku, bék neujak ureuëng droe. Ha, nyan hana meulanggeh. Nyan kon berarti hana taikot gurée. Ha, gurée mupat taikot. Nyang hana paih hana ikot. Ha, maka nyoe syedara-syedara lôn mandum. Meunan cit, nyang janda-janda nyang ka geutinggai di Al-Syahid, neupeusapat janda-janda nyan, jak meusapat. Teuntra-teuntra, mandum-mandum kau jih, aneuëk yatim nyang ka rayeuk, nyang khusus uroe nyoe, nyang dari peue kheun syuhada peue nyan. Peue nan di organisasi nyan dipeugah? Jasa. Jasa. Nyan droe-droe meunyoe beutôi aneuëk-aneuëk syuhada, ha? Meunyoe hana meucampu, nyoe bék lé na peukong partai. Nyan adalah geumoe meureb-reb Al-Syahid ureuëng syiek droeneuh. Ha? Nyan geumoe meureb-reb apabila na peukong peukhianat. Nyoe neutinggai keudeh. Hana ibi bék péng awaknyan. Atau ibi cok, meunyoe ibi. Bék hana bi cok, cok. Nyang dukung bék lé. Nyan aneuëk lôn, aneuëk-aneuëk nyang na lam jasa. Lôn hana benci keu ureuëng droe aneuëk meutuwah. Bék jak pupok geutanyoe, hana lôn. Göt that lôn gusuk ulée ureuëng droe. Gusuk jih adalah lam ideologi Aceh Merdeka. Bék neujak gusuk ngon NKRI, lôn han keumah nyan. Nyan hana sumpah lôn nyan. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Cuman uroe nyoe hana tapeubuet lé deungon pola-pola keukerasan. Hana tapeubuet lé deungon pola-pola tajak mat seunjata, tajak ék lam uteuen. Ureuëng syiek droe nyang ka syahid hana soe tanggung jaweueb uroe nyoe. Bék na peutamah-tamah lé. Nyoe nyang peureulée lôn sampai syedara-syedara lôn mandum. Meunan cit nyang laén-laén, baik ureuëng luwa nanggroe, baik nyang di Malaysia, neumeusaboh droe, neupeukong lam revolusi, hana rugoe ureuëng droeneuh. Ha? Neubantu, nyang jeuet jak, nyang han troh neuwoe, neujok biaya-biaya, neubantu mandum. Hana payah na ajok bak lôn, neujok keu ureuëng-ureuëng nyang kira-kira jeuet jak. Bék teuk sekali péng-péng lom peugah. Kiban cara meunyoe hana nyan kon hana akan troh dan meujak-jak tu. Tapi neukirém keu ureuëng nyang lôn beuntuk duta dan dewan revolusi. Nyang na ureuëng droeneuh peucaya, nyan keunan neukirém. Peunteng ureuëng beutroh. Hana peue na ajok bak lôn. Lôn hai lôn koordinir péng-péng ureuëng droeneuh. Nyang peunteng lôn nyoe tugaih lôn, lôn surukan, lôn tanggung ikeue, lôn tanggung jaweueb, nyan tugaih lôn. Ha, tapi bék neujak mita péng bak lôn, bandum bak lôn, nyan han keumah teungku, han keumah lôn sidroe. Rak wali hana geumita péng keudroe mandum cit. Ha? Na bideueng-bideueng jih. Jadi bék enteuk meunyoe peureulée ba revolusi joh toh péng siki. Bék peugah-peugah mantong. Nyan bék meunan cara musu teungku meutuwah. Ha? Nyoe kon ata tanoh ié lôn, ata tanoh ié geutanyoe mandum. Nyoe kon peujuangan lôn, peujuangan geutanyoe mandum. Nyoe kon peujuangan wali, peujuangan bansa teuh. Bék na kira teuh nyoe ata peujuangan wali kon. Nyoe bék na kira peujuangan keuluwarga wali kon. Tapi wali nyang peugerak peujuangan nyoe nyang ka geubuka mata, geutanyoe harôh taucapkan teurimong gaséh nyang paleng lambong keu Al-Syahid dan Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Nyoe nyang peureulée tapeugah. Jadi bék salah paham. Tapi peue nyang teujadi? Nyang keukeureubeuen droe keu Teungku, Allahyarham Teungku Hasan dikhianati oleh ureuëng-ureuëng nyang padub droe nyan. Nyoe nyang harôh neupaham. Lagée nyan mantong syedara lôn, watée tinggai 5 menit treuk, kru seumangat, lôn sabé sijeuem. Keucuali meunyoe lôn hana watée, teutap lôn peugah. Kadang-kadang meunyoe tuwoe lôn peugah, ban eu hana tasiarkan antara poh 9 dan poh 10. Tapi nyang ka-ka sabé lôn peugah, nyan ban eu. Teupat di watée poh 9, teupat di poh 10. Nyan ban lôn usahakan. Kareuna lôn na watée, kareuna lôn fokus, kareuna lôn hana lôn keureuja sapat, kareuna lôn khusus untuk pike teuhadap peujuangan. Nyoe, tapi gaji pat, gaji bak Allah. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Nyan soe Puadi Aceh bergabung. Ka hana lé ko? Ha, tapi nyoe watée tinggai bacut teuk Teungku Puadi Aceh. Ha, tinggai 5 menit teuk sagai. Singoh mantong neutamong. Jadi di ujong sabe-sabe, mari syedara lôn saban-saban tareunungkan sambil untuk tabaca doa Al-Fatihah, takirém keu ureuëng syik teuh nyang ka hana, takirém keu syedara teuh nyang hana, al-khusus takirém keupada al-syahid, panglima-panglima prang nyang gagah-gagah, nyang taturi atau hana taturi, teuntra dan mandum bansa Aceh nyang keureubeuen dalam prang, nyang uroe nyoe hana soe tanggung jaweueb, tabaca Al-Fatihah, seumoga beuluwah kubu, beugeuteurimong amal ibadah, beugeuteumpatkan lam syeuruga Jannatul. Dan meunan cit, tabaca Al-Fatihah keu geutanyoe nyang geutinggai, beumeutamah urat beurani lam jiwa raga geutanyoe, beugeubuka hidayah lé Allah untuk meusaboh bansa bansigom donya. Nyan baca Al-Fatihah. Meunan cit, al-khusus, tabaca lom Al-Fatihah keu hon-hon peutinggi-peutinggi geutanyoe, keu peumimpén-peumimpén tanyoe nyang ka i luwa nanggroe, ha, baik nyang suaka politik, geubuka hidayah lé Allah, beuna geuseurukan nyang saban teuhadap peujuangan nyoe, bék lé na perpecahan, bék lé na narasi-narasi kebencian, bék lé na narasi-narasi ego, ego sektoral, bék na lé. Nyan tameudoa, tabaca Al-Fatihah. Dan kemudian, secara jamak, baik nyang kepada teungku-teungku, para ulama nyang hana teuseubut satu persatu, mandum bansa Aceh, nyang mantong udeb, seumoga beukeumbali lam peujuangan. Beukeumbali lam peujuangan. Nyoe nyang peureulée tasampaikan. Na cit reunungkan, padub na keureubeuen teuntra teuh, 30 ribée teungku leubeh na nyang peugah. Ha? Nyan teuntra 30 ribée leubeh teungku. Na cit reunungkan kiban cara toh bahu-membahu. Tak mita persiapan prang nyan, aneuk beudé-beudé. Peukiban watée tajak, até tawoe na nyang meuninggai aneuk, na meuninggai ureuëng inong, na meuninggai adoe, gara-gara tabi dukungan terhadap perjuangan nyoe. Na cit bayangkan, na cit reunung padub le rumoh nyang ditot karena kekerasan. Nyoe hana jeuet tapeusalah gob, karena nyoe kekerasan akan dengan kekerasan. Toh nyang kong, nyang akan kong ibuet kekerasan. Nyoe bék tapeusalah gob, tapi nyang ka teujadi peue uroe nyoe. Nyoe reunungkan. Padub na nyang dikheun cuak, dikoh takue. Padub droe nyang dipeugah meunoe, dipeugah meudeh, karena hana dukung perjuangan, ditimbak kadang-kadang di teumpat. Gohlom nyang cok harta dan semacam. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? Na cit reunungkan teungku meutuah. Peue nyang dipeubuet oleh si Malik? Ha? Burung garuda bak talat. Na soe timbak? Ha? Na soe koh takue? Hana. Na cit eu si Muzakir Manaf, burung garuda bak talat. Burung garuda, liang bajée dilet-let droe nyang merah putih. Pakai bajée pramuka lom. Peue nyang harôh tabi peungadilan keu awaknyan, lagée peue nyang ka dibi peungadilan keu bansa di barokon. Nyoe nyang harôh neureunungkan, bék neupeusalah keu ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang hana cok keubijakan. Maka lôn hana lôn seubut ramé that teungku meutuah. Hana lôn seubut, karena ureuëng nyan meuikot daripada keubijakan nyan. Hana lôn seubut. Nyang lôn kheun sabe-sabe Malik Mahmud dan Muzakir Manaf dan rakan-rakan sidroe sapat. Ha? Nyan nyang lôn kheun. Tapi hana lôn seubut nan sidroe sapat nyan soe-soe. Hana lôn seubut. Tapi Muzakir Malik Mahmud dan rakan-rakan hana teuseubut sidroe-droe sapat nyan. Teuntée nyang meuikot-ikot ngon awaknyan. Maka uroe nyoe ureuëng droeneuh nyang hana teuseubut-seubut nyoe dan u mandum droeneuh bansa Aceh, teuntra GAM, teuntra meusaboh. Meusaboh geutanyoe mandum. Karena uroe nyoe geutanyoe ada dikorbankan syedara, dai nyang neuteupeue nyang hana neuteupeue. Nyan syedara salon nyang hana neupaham. Harôh neupahami lé ureuëng droeneuh. Lôn meuhabéh-habéh, lôn tem cok risiko, lôn tem cok, lôn meuhabéh-habéh. Harta lôn, lôn peuteubiet. Hana ikirém péng di soe mantong, hana syedara-syedara lôn. Lôn peuhabéh nyang na ata droe lôn, seumantong na. Jadi, nyoe keuh lagée nyoe, mari tabaca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya Allah, amin, ya Rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi. Apapun Lôn nyoe manusia, Teungku meutuah. Teuntée lôn han sempurna, teuntée mantong le cit mungken keusalahan-keusalahan nyang mungken na nyang lôn sengaja, na nyang han lôn sengaja. Tapi geutanyoe bék taeu nyang ata lewat that, taeu nyang inoe dan nyang akan datang. Bila lôn salah sebagai manusia, ngon soe salah? Ngon droeneuh. Neupeugah peue salah lôn lakée meu'ah. Tapi na nyang hana lôn teupeue, lôn jamak mandum. Na ci kontrol bak diri droeneuh maséng peue nyang na Teungku Syeki salah ngon ureuëng droeneuh, baik secara pribadi maupun perjuangan. Meunyoe lôn hana lôn tupat neupeugah, akan lôn lakée meu'ah. Tapi secara menyeluruh, lôn lakée meu'ah, baik nyang na lôn teupeue walaupun hana lôn teupeue. Meunan cit keu ureuëng droeneuh nyang saban kadang neutudoh hana neukalon sapeue-sapeue. Neupeugah nyoe, neupeugah jih, ata gob bayeue, aka gob yue. Neupeugah nyang hana-hana lom, beumacam-macam neupeugah laju. Seumeuntara nyang neupeugah nyan kadang-kadang kon ata neudeungoe bak gob cit, aka neukarang-karang keudroe. Meunan cit watée neudeungoe bak gob, han neubuktikan peue nyang neupeugah-peugah nyan keu lôn pribadi. Nyan apabila hana ék neubi bukti dan neupeugah ata gob peugah dan ata, nyan dosa paleng rayeuk lagoena. Tapi lôn sabe-sabe lôn peugah, ureuëng droe hana payah lakée meu'ah, hana payah lakée, peue kheun, lakée meu'ah ateueh lôn awai lôn peumeu'ah ureuëng droe. Hana payah neuucap, akan lôn peumeu'ah ureuëng droe. Kareuna lôn yakin ureuëng-ureuëng droe nyoe hana seubandeng salah. Apabila tabandeng keusalahan-keusalahan nyang ka dilakukan oleh peuté gerombolan Malik dan Muzakir Manaf, maka lôn kira seusalah seurayeuk gunong sekalipun, lôn mantong ék lôn peumeu'ah keu ureuëng droe. Kareuna hana teumasok ureuëng droe nyang cok keubijakan uroe nyoe nyang khianati peujuangan. Kareuna nyoe jicok keubijakan nyoe akan hanco mandum ideologi syedara. Beukah gadoh, gadoh peue kheun, gadoh aneuëk meupat jeurat, maté aneuëk meupat jeurat, gadoh ideologi hana teupat mita syedara. Nyoe nyang jipeugadoh nyoe. Maka leubeh rayeuk keusalahan awak nyoe nyang seubeutôi jih hana peureulée tapeumeu'ah lé awak nyan. Tapi geutanyoe mantong tabuka pintoe meu'ah cit keu awak nyan. Mantong tabuka pintoe meu'ah apabila awak nyan jilakée meu'ah. Teunyata sampai uroe nyoe gohlom na tanda-tanda jilakée meu'ah, syedara lôn. Nyang keu lagée mantong lôn akhiri, sigoe treuk 12 jaroe ateueh ulée. 12 jaroe ateueh ulée lôn. Lôn lakée meu'ah bak ureuëng-ureuëng droeneuh, mungken teupeh dan sigoe treuk lom ureuëng-ureuëng droeneuh lôn peumeu'ah, sigohlom ureuëng droe lakée meu'ah. Cuman harapan, neupeubaikilah. Bék neutaburkan fitnah-fitnah nyang sangat menyakitkan. Kareuna nyan fitnah nyang leubeh bahaya daripada pembunuhan, syedara. Lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.